Pare. Lasing na ako. Pare, tayo. Tayo pare. Ayun o. Cake yan, pare. Pare, tayo yan o. Ayun o. Tignan mo mabuti. Cake yan, pare. Kung may kandila lang, ibublow ko yan, pare. Pare, lasing ka na pare. Ayun o. May maninga eh. May mani. Ayan, may mani. Pare, ano bang nainom mo? Cake yan, pare. Cake yan. Pare, tingnan mo ah. Tingnan mo, titigman ko. Oh, sige. Hindi, titignan ko mabuti para maging tama ako. Ah? Tayo pare, tayo pare. Pugis pa lang Pare, tayo lasing ka na, pare. Ay, pare. Cake, pare. Cake. Sigurado cake yan, pare. Lasing ka na pa rin nainom mo pare. Pare, para sa tayo na inom, pare. Ikaw ang lasing. Cake yan, pare. Amuin ko pare. Amuin ko. Oh, amoy mo. Para maniwala ka pare. Pare, tayo. Ang baho. Pare, cake yan, pare. Pare, saan tayo nang inom, pero ikaw ang lasing na. Hindi mo na alam ginagawa mo, pare. Pare, tayo pare. Amoyin ko. Amin mo. Pare, sabi ko sa'yo. Chocolate cake, pare. Chocolate cake yan. Pare. Chocolate cake. Tignan mo, yung hugis, pare. Hugis cake talaga. Ito, sige. Para magkaalaman na pare. Ah, pare. Titikman ko pare. Ah, pare, sige, tikman mo. Titikman ko ah. Oo, pare, lasing ka na. Pare, tayo pare. Cake yan, pare. Tayo pare. Pare, cake yan, pare. Tikman mo pare. Tikman mo. Grabe. Tikman mo pare para maniwala Pare, ka. cake yan, pare. Titikman ko. Tayo pare. Pare, tayo nga. Sabi sa'yo. Tayo talaga, pare. Buti na lang pala. Hindi, pare. Buti na lang. Hindi natin natapakan. Tara. Tama ka pare. Dali natatawa ko. Tara.